Ele, pan kit tau te. Tu chung vang chu. Parasa pa sei da tau te. Akichal ta mong mong he. Parasa nga sei jong tam mama tan. Tunia hi, lai ta. Abai Hava kiti pa, hilai muna chu pat diu tai. Amasa chu, Adonai Tsebaoth Imanu ti pa chu ihil cheh u ahi na. Khat. Korbanot lang ni chai chai diu dan tai. Kam khat don. Chai kipan ni. To, pan te leu hen, siu lu hi, ana mulim sa ho lhagao doh sang di hen lang. Di sa dai, community sunga tunai China jal ho. Nu Sarah Touthang, Bat Avraham Avinu, Yonatan Manlun, Ben Rachel, dang koi kasei hai ma. Nu Sarah Fiangphu Bat Avraham Avinu, Nu Chaviva Haokip Bat Avraham Avinu, Devorah Lhanghal Bat Amram. Ama ho jouse lhagao doh sang na di hen lang. Jongle, Rivka, Esther Bat Rivka. Ama lhagao doh sang na di jong hen lang. Jongle Zikaron Heichal Moshe Mai amin kisun ho. Ama lhagao doh sang na di jong hen lang. Chule, ilah uva dammo ho jouse jong. Pathen in, eiho khut jal hilou a hiche, shiur pau jal a, damtheina pia, adihset a, isopinu, ti ding Ipi tam, Enos jinu a Hebrew amin. Ha? Dina na. Dina Lhouvum Bat Avraham Avinu. Ma hung damdoh loi a. Ina, in lum a hung kile kit theina ding. Pathen in, shiur pau mangcha, damtheina pia. Jongle, aja kimanna lai ho jong. Ana damna lai hen lang abei hoi tale, abon uva. Ina hung kile na diu hen lang. Muntina mi sepai ho jong Pathen in avenbit jing a. Galmi te chunga galjona pe a. Galpa hung hi kichai loi na ding hen lang na. Hile, korbanot ho akisim chai teng ahile. Akhum khana, tua in pat pau di hi. Korbanot ho sese khum khana ti dam. Abaye Hava Meseder kiti pai. Na, kiti pai kisim jin tin. Hiche hi, Gemara Masechet Yoma a kona hung kiladoh ahi na. Ivet ahile, tua Beit Hamikdash ana din laiya, Kohen ho kimanchah dan, niseh a kimanchah u. Jingkah a pat a, ti di ha, nilhum gei a. Athilbol ho, aseder pa kimanchah dan u, aseder pa chu. Hiche pa chu, Abaye hung a, hung gol lhah in tin. Ahile, ipi tile, hiche, hilai mun a hi, tua Gemara Masechet Yoma Daf Lamed Gimel Amud Alef a, Abaye thil thusei pa hi lai mun a hung kisun, hung kijep lut ham ti ahile. Ajeh chu, tam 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 jongle, Seder Hayom kiti lekhabu khat a kisut dan a chu, tulai a hi korban, Beit Hamikdash um talou toh kilhon a korbanot ho kituh thei talou ta chu. Ahile hiche korbanot ho khel a chu taona pa hin hung kisem doh ahi na. Hichu Hosea lekhabu a bung 13, kahet khel lou, bung 14 ha, bung 13 a, chang 3na ho, Unshalma parim sfateinu kiti khat um ahi chu. Masanga Beit Hamikdash ana din lai pumgo thilto katu ho chu ti chu. Hiche ho chu tuhin kakam uvin, pe tauving, tuh tauving kati ti um ahi chu. Hosea themgao pan asei na. Chua kona chu ipi tam ti ahile, kam a pumgo thilto tu ding. Pumgo thilto la um talou a, atu ding dan um talou a. Kam a tu ding kiti pa, taona pa kisei nei ti chu. Ahilou ahile, ina sei ma bang uva, Korbanot ho, aparasha ho isim uva ahilou ahile, korbanot na kitu dan ho, Chachamim hon hepoi, Midrash ahilou ahile, Gemara la ana sut ho isim uva, na, Halacha ho isim uva ahile, eiho tu dan a kisim ahi chu. Hiche pa chu ipi ham tile, ka kam uvin, tu tauvin ti ta chu. Tua hi, akhum khan a ti ding ham. Achom lam tah a, ajeh chu abon a isim diu. Ana kimanchah na jouse u, Kohanim ho ana kimanchah jouse u, abon a sim ding ti chu hithei lou ahi chu. Hiche, abon a, suni lhum a sim ding hita henlang, Halacha ho ipi sim ding tile taona di phat um talou jam dan tile. Achom lam tah a ipi ham tile, Abai in, Masechet Yoma ana sei pa chu. Hiche amasan, hiche jou teng le, hiche na nungjui in, hitia ana sei pa chu na. Ahi, hi, hung kila, Siddur sunga hung kibel a ahi chu. Korban Hatamid ho kahepoi, Ketoret ho, adang dang ho in sim chai uva lai mun a hi, akhum khan a tua kisim ahi chu. Ahile, Halacha pa chu het sa mang uva, Abaye Hava Mesader kiti a. Ahi, Abaye min pa hi, achaina Yud a kichai ahi chu na. Otiot Yud a, Ot Yud a pa. Ama ngai Hava kiti hi, i vet kit a le, Hei Vav Hei kit ahi chu. Yo chu vele yo chun, Yud Kei Vav Kei hung potdoh ahi chu. He sa mang le, Halacha pan sei chu. China sim teng le, sim pan, Abaye ti ding chu pha le, chomkhat khu ngai ngai. Aban teng le Hava ti lou. Chutia chu, Abaye ti lou. Hapsaka imam lou hi, chomkhat beh kinga lou hi la, Abaye ati chai chai chu, Hava pa chu sei pe ahile, Pathen min theng pa chu seidoh kha thei. Ema Pathen min theng chet chu, ipi ahi kihe talou ta chu, hijongle, hiche la a, khenkhat in, Pathen min theng e ti uva sei ho la, akhat chu na, hung potdoh thei ahi chu. Na sim jom pe ahile. Achu Halacha pa chu. Abaye nati ding chomkhat le, Hava tia na ngah ding ti. Langkhat a het ding khat chu hiche hi, Abaye hung a, Abaye chu Amoraim ho lah a khat bou ahi chu. Beit Hamikdash kisuhset nung kum 200, 300 nung ham khat a ama hi, amaho khang pa chu ana hi a. Ahile, koi min a sei ham tia ahile, hiche Beit Hamikdash khang lai a tana khat na, Abba Shaul kiti pa, ama in ana sei dungjui a chu, hiche a Seder a tua lai sim diu pa ana sei in tin. Ahivang langkhat a i vet ahile, Gemara ho het ding khat chu, mahloket um ahi chu. Abba Shaul toh Chachamim ho kikah mahloket um a. Abon a hi jongle, a Seder pa in sim teng uva, ijole in sim diu a. Hiche jou teng le, hiche na bol jou teng le, hiche pa na bol ding teng le, ho, ipi ham tia ahile, munizam khat a Chachamim ho toh Abba Shaul kikah kinel nom ahi chu. Ahivang a, lai a mun a hi ipi ti tam tia ahile, Abba Shaul in, Abba Shaul katin, Abaye in Abba Shaul min a sei pa joh chu kisim ahi chu. Ahivang Halacha i vet ahile, Rambam a hon a. Hilchot Beit Hamikdash a ho a ho ipi ti sot ham tia ahile, Chachamim ho sei pa toh kitoh aman Seder Avodah pa sot ahi chu. Halacha pa. Hichu he sama ma, mahloket um teng ahile, Halacha kerabim jing kei ahi chu. Abaye in ahivang a la hi ipi a, Aliba de Abba Shaul, Abba Shaul min a, Abba Shaul in ana chepi pa ngaidan pa ti ham. Aman, a Seder pa hi ti pa sei ham tia ahile, Maran in Beit Yosef a sot dungjui a ho, Halacha chet hi jongle, het ding chu, Halacha pa chet hilou vang a, iti sei ding ham, klal khat um a, Halacha hi, anu kha pen pen ho kichepi ji ahi chu. Example a, Talmud ong hi ipi ham tia ahile, Talmud Yerushalmi um a, Bavli um ahi chu na. Ahivang tulai khang a, Halacha ho hi ipi ham tia ahile, Bavli pa hi kichepi ahi ta chu. Atam tamtah um jing jongle, hiche lah a khat chu, het ding khat chu. Bavli pa hi, khonung peh a, ipi ham akhum khan a ana sem u ahi chu. Hung kisun chai pan. Talmud Yerushalmi chu, sei uva ahile, Rabbi Yochanan in asut chai ta. Rabbi Yochanan jou nunga kum 100 kum 200 kahepoi. Rav Asi toh Ravina hon a Talmud Bavli khum khan ana sem u ahi chu. Achu anu kha lang, anu kha jo pa kichepi kit ahi chu. Ahi chu, Rabbi Yochanan in Talmud Yerushalmi khum khan asem ta ahile, ama nungsanga chu ipi ham tia Halacha kiti chu aphat hun aphat dungjui a, ti sei ding ham, thil thah thah hung kisem doh na. Computer ho, phone ho, electric ho bang chu masanga umlou ahi chu. Kum 100 masang kinung chi de le. Electric vah phalam, vah phalom ti hala kha kisim lou di hil di chala. Um dan ka te. Ahivang a, aphat dungjui a thil thah thah hung kisim ahile. Hala kha jong athah thah hung potdoh ta chu, ahun aphat kit uva. Ahivang hala kha ho jouse chu isei mama. Gamla a kona basis anei ngai kit ahi na, ipi chu tale. Anukhah penpen pa kichepi ji ahi chu. Kei kahung a ipi ham tile, Rishonim ho dungjui, hala kha, um dan chu, Rambam in Hilkhot, hala kha itobang e tile, Rambam chu Rishonim hitai. Rambam sut jouse chu hala kha dan a kamu chepi thei kit lou ahi chu. Tulai khang a Rav ho, kei poi, Rav David Yosef, ahilou le Rav Yitzchak Yosef ho, eiho khang a hon, ipi ti sut, hala kha posek abol hon. Hiche dungjui a chu kiche kit ahi chu. Mo a, tulai khang ho a thim joi tina hilou chu. Athim lampang, het lampang hile, amasa sa ho chu. Lhagao lang hita, theipi tah tah, sang lou teitei chu eiho tahsan pa dungjui a chu na. Ahivang a hala kha pa chu ipi ham tile, nangma khang a, nangma toh kitoh ding pa chu, nangma khang a Rav pa nahet joh ding ahi chu. Achu, ipi tam, hala kha pa hi, Rambam in asei dungjui a, ivet diu ahile, laiya Abaye sei pa hilou pi chu, in sim diu pa hi. Ijole, a mahloket umna ho chu kan sei ding ahi na, ipi chu tile, in phah teng ahile. Abona chu hi dihlou ahi chu, mun ijat khat a mahloket um ahi chu. Ahile, Chachamim ho sei pa chu kisun le, nang kisim le kilom jo ahi chu. Ahivang het di chu. Abaye hi Amoraim khat ahi a. Tua, Abba Shaul toh Chachamim ho mahloket pa chu, amaho Tanaim ana hi tau chu. Kum Beit Hamikdash khang lai a ana hi, ana dam ho, kikah mahloket hita chu. Amorai khat hung a, ipi ham ti ahile, Abaye hung a, Abba Shaul min a ana sei ta ahile, hala kha hi jongle, hiche pa chu ipi ti tam ti ahile, mipi het ding a hung kisun doh ta chu het khat. Hiche chu Amorai dang koima hung a, Seder Avodah pa chu hiti hiti a koima hung sei talou chu. Khonung peh a Abaye hung a hung sei ahile, ama sei pa joh chu na. Hila, hala kha chu ei talou vang a chu. Chepi kit ahi chu. Hala kha chun chepi ding pa chu ijoi sei ma vang a. Anukhah kha iti vang uva. Aklal um kit ahi na. Seder Avodah pa chu ipi ham tile. Iti lai hi jong ni kikhel lou ahi chu. Ma mahloket um e ti a. Hilai chunga chu. Yachid keneged Rabim, ivet ahile Rabim ho kichepi kit ahi chu. Tun bang, Beit Hamikdash hung kisun doh tale. Abaye in laiya, Abba Shaul min a sei pa hi kichepi kit lou ding ahi chu. Amaho, ama toh Chachamim ho kikah mahloket a, Chachamim ho sei pa joh chu kichepi kit ding ahi chu. Ama laiya eihon, Korbanot ho in sim sim uva, ijoi sim uva, Unshalma Parim Sfateinu iti pau toh kitoh ding ahi chu na. Nakam a bon in seidoh gun ti hi ahi chu. Hiche pa subulhit na ti ding ham. Ading a chu, tua Seder Avodah jouse chu, aban neocha hung kisim lha chu, achom lampang ta. Abaye in asei pa chu, iti sei, koima dang in a, Amorai dang hon nasei u um hen lang, iti te Avodah pa chu, tiu hen lang, Seder Avodah napiu hen lang le. Hiche pa chu, Gemara pa chu, na, hiche portion kah chu la, a Siddur a belap thei chu vang a. Abaye hin, ipi ham tile, Amorai hi toh kilhon a, khonung peh a, Abba Shaul min a kisei pa chu aman, gulhahna nei ta a chu, Siddur a hung kibelap mai mai chu, hiti khat chu, hala kha chu, kasei ma vang a. Beit Hamikdash hung dingdoh ta hen lang hile, Chachamim hon asei pau joh chu chepi kit ding ahi. Ipi le vele hen. Ahi, ahi. Abaye hava mesader seder hama'aracha. Tua ma'aracha chu iti sei ding ham, thil kitoh dan gu, thil chilhah dan ti ta chu. Abaye in ipi ham ti ahile, hiche seder pa chu hiti hitin, gulhahna nei je kiti. Mishma de Gemara ve aliba de Abba Shaul. Aliba de Abba Shaul, Abba Shaul ngaidan pa toh kitoh in ti ahi. Ma'aracha gedola kodemet lema'aracha shniya shel ketoret. Chu sese hi ipi ham tile pumgo thil, ijat kasei ma, Kohanim ho kimanchah ho seder jingkah a pat a hung kipan ahi ta chu. Amasapen a, laiya kisun dungjui a ivet diu ahile, ipi abol masat pen ham tile, Ma'aracha Gedola na. Hiche Ma'aracha Gedola chu ipi kisei ham ti ahile, het ding khat chu, Ma'aracha Gedola toh Ma'aracha Ketana um ahi chu. Hiche teni chu ipi ham, ipi kisei ham tile, thing pumgo thilto ana kituna jeh mun a hi, thing toh pumgo thilto gona ding toh halna ding a khu thing tamtah ana sit khom jiu ahi chu. Hichu, Tua ama Malakha Gedola pa iti pa hi, tua Mizbeach pa maicham pa alai nung tah a chu na, thing ho, Kohanim ho in, alah uva asit khom u ahi jo. Aning lang khat kit a chu ipi ham tile mun khat a hi, Malakha thing ijat ham asit khom kit u ahi jo. A Gedola pa lang Ketana pa ani nia kihal ahi jo, ago kihal ahi jo, thing chu kihal ahi jo. Ama kikhitna chu ipi tam tia ahile, Malakha Gedola pa hi ipi a pang ham tia ahile, pumgo thilto ho hung kituh ji ho, huna. Gona kimang, kinei ahi jo. I thing asit uva, thing pa chu acho uva, achunga chu pumgo thilto, mi khat bang, korban khatat an tu ding bang tile. Hilai, chi Malakha pa thing ho kisip khom pa chunga chu, kigo ji ahi jo. Alang khat Malakha Ketana pa iti pa u chu. A thing pa asit uva, ati vang uva chu ipi a mang uvam tile, a thing pa chu pumgo thilto kituh kit lou. Amei pa ahung am lhah teng le khun, amei am khu alah uva, Ketoret pa chu na. Mizbeach maicham ni um ahi jo. Khat chu ipi ham tile, maicham sungnung pa kiti ahi. Hiche sungnung pa chu, tua gimnamtui ho Ketoret iti pa u chun kigo ahi jo. Hiche Ketoret pa gona dinga chu thing atumbil a kitih lou ahi jo. Tua Malakha Gedola toh Malakha Ketana iti pa u. Malakha Shnia tia lai a hung sut uva. Shnia pa anina pa, mei kigo pa chu, am pa chu alah uva. Hiche pa chu Ketoret pa go ji u ahi jo. Akikhitna chu na. Malakha Gedola iti teng ahile, alai lungtah a thing tampi sit uva. Chu chu mei atiu. Khat pa Malakha Shnia ikit ahile, aning lang side, English a sei ding South West ti ding dan chu, ei pao a ipi ti sei ham chu kahe pon, South West a kihunim ho chu. East lang hen lang le, nisu lam ti thei jing a, West ahile lhum lam ti thei a, South West, North East ti ho chu. North East vang chu sahsu lam ti ana. North East a kon hung kipan kihi a chu. Hilang side a chu ipi ham tile, thing ijat ham khat sit kit uvin tin, chu chu mei ati kit u. Hiche a mei kiti pa chu ima kigo lou, amei am pa joh chu kila, Ketoret gona kijang ji ahi jo. Tua Heikhal sunga chu na. Hiche Mizbeach Pinimi pa maicham asung lang, asungnung pa ti taute. Hiche pa chu ma, hiche sunga chu Ketoret kigo ji a, hiche amei am ho chu alah uva go ji. Ahile amasa penpen a chu ipi tam le, Malakha Gedola pa chu. Thing ho alah uva, Mizbeach chung alai lunga chu, govam thilto ho, kei poi pumgo thilto tuna ding pa, thing pa chu asit masat pen chu ti. Chujou teng le, ipi ti tam tile, Malakha Shnia na. A thing, ijo iseu. Ketoret gona dinga mei am kilahna pa thing pa chu sit kit uvin tin. Chubana chu ipi ham tile, Umalakha Shnia shel Ketoret, kodemet lesidur shnei gizei etzim. Hiti chu thing pa ho asit uva, na Malakha Gedola chu. Asit uva le khun, a thing pa chu ago pei kit dih lou ahi chu. Ipi abol uvam tia ahile, thing lentah ni la kit uvin tin, achung chun jam kit uve to. Hiche pa chu tua isei pau. Bole chun, Sidur shnei gizei etzim kiti pa ahi chu. Thing sau ti ding ham na. Thing jol tabang ti ding ham kei poi. Thing ni la uva, Malakha Gedola pa achunga chu kijam kit ahi chu. Ahile, וסידור שני גזעי עצים קודם לדישון מזבח הפנימי. Hiche Malakha Gedola chunga chu thing ni ten chu ahin jam chai teng uva ahile, ipi abol kit uvam tile, chi uva, tua Mizbeach Pinimi a chu, tua Ketoret kigona maicham a, asungnung pa chu, mei am pa anung ti ham vut um jen ji uve to. Avut pa ho galah doh kit ji u ahi chu. Na, amasa pen a Malakha Gedola pumgo thilto ho kigona ding pa thing ho chu asit khom masat pen uva. Chujou teng le, Ketoret gona dinga mei am kilahna ding thing pa chu asit kit u na. Chujou teng le ipi abol uvam tia ahile, thing ni kijam iti pau chu alah uva, thing ni lah uva, Malakha Gedola pa chunga chu ajam u. Hiche jou teng le chun chi kit uva ipi ham tia ahile, Heikhal sunga um maicham asungnung pa chu, Mei vam a um pa ho chun ala doh kit jiuve ti chu. ובדיסון מזבח הפנימי קודם להטבת חמש נרות, והטבת חמש נרות קודמת לדם התמיד. Chai mahloket pa hung kipan ahi chu, mahloket pa chu na. Chachamim ho toh Abba Shaul kikah a mahloket pa chu. Ipi asei em tile, hiche ketoi kigona maicham pa, avam a nung um ji pa chu. Hiti khat chu, ketoi ho chu ago uva abon a kachai ji ta chu. Akigona mei am pa chu anung avut um den ji ahi chu. Avut pa chu aga suhthing jiu. Hichu asuhthing chai chai leu, ipi bol uvam tia ahile, chi, tua, Heikhal sung mama chu, menorah pa chu mai chu, thaomei khum sagi ti pa chu na. Hiche pa chu asuhthing kit jiuve kiti ahi chu. Heikhal sunga chu, tua Mizbeach Pinimi tiu, maicham a sungnung pa chu ma chu phat le, Shulchan pa, Lechem HaPanim kikoina pa chu na. Chu phat le menorah ho um ahi chu. Ahile, menorah pa hi, hiti khat chu, akidan dan chu, asuhthing teng ule, khum sagi a, khum nga bou asuhthing u ahi chu. Amasapen a. Hiche khum nga asuhthing jou teng uleu, ipi abol uvam tia ahile, ni chu adalhah u na, asuhthing nailou. Hiche jou teng le chun, lai hi, Abba Shaul dungjui a ipi abol uvam tia ahile, ובדיסון מזבח הפנימי קודם להטבת חמש נרות, והטבת חמש נרות קודם לדם התמיד. Abba Shaul in ipi asei em tile, hiche thaomei khum sagi lah a, akhum nga pa chu asuhthing jou teng ule, chiuva, tua, pumgo thilto, tanglou hila tu ding pumgo thilto, Korban HaTamid iti pau chu. Hiche pa chu, athi pa lah uva na, athi pa, akiat chai ta chu. At uva, athi lah uva, athi chu athe jiuve chu maicham u na. Ahivang Chachamim hon lai a hi apom hih uva, Gemara ivet ahile, Chachamim ho dungjui a ipi ti tam tia ahile, hiche Mizbeach pa, Pinimi pa chu na, isuhthing thing chai le, iti tam, Ketoret pa chu go ding ti kit u ahi chu. Hiti chu lai a, ipi tile, sagi hi a nga bou asuhthing masat ham tia ahile, pasuk a kona ajil doh ahi chu. Ipi tam, בבוקר בבוקר בהיטיבו את הנרות kiti ve ta. Shemot bung 30 chang 7na ho na. Jei ga gel a ahile, ipi hong, tua, menorah pa chu, thaomei khum chu nasuhthing ding ahile. Hichu, niseh a, aga det jing keu hi na, hichu thaomei vah pa chu. Ipi ham, pitan ti dia, na, pa ho. Anung, vom den ji ham, ahilou le athao. Ana thi kha ta ahile, athao pa, ijat ham nalai ji chu. Chu asun lha ham, na, suhthing kit jiuve chu. Ahile, abon in suhthing taleu kilom ahi chu. Ipi a chu nga suhthing masat uva. Chujou teng le thil khat gabol u. Na, thil dang khat. Hiche thil dang pa chu abol chai teng uva ahile, hung kit uva, avat. Ti dia ni um nalai pa chu suhthing kit jiuve. Ajeh chu ipi a, Chazal ho hung uva ipi ham tile, ijo a isei pau. בבוקר בבוקר בהיטיבו את הנרות a kona san lah doh ahi chu. Hiche a kona chu ipi ham tia ahile, nia, mun nia ahin khen u. Ipi ti tam tia ahile, בבוקר בבוקר kiti thuchang a kona chu na. Hiva langkhat a ivet ahile, Chachamim hon ipi tile nga chu masat sah uva, langkhat a ni pa chu. Ahilou le ipi tile nga toh ni akhen u ham. Hichu, ipi asei em tile, בהיטיבו את הנרות ti chu. הנרות iti ahile, thaomei ho chu. Ei poi le ding ahile. Plural hung hita chu. Rabim hung hita. Chachamim hon, iti teng le thil khat chu plural a kisim ham tile. Mi bang hita henlang le. Mi khat chu plural, rabim hithei lou chu na. Mi ni a kona chu plural a hung kichang thei ta chu. Ni chu rabim a dinga alhom pen hi chu. Thum ho, ni a pat a chu ipi ham tile rabim pan man thei ta chu. Example a, mi khat chu ata nati ngai chu na. Atem nati thei lou chu. Mi ni a kona atem hung kiti pan chu na. A grammar a ga la leu. Ahilou ahile, apple bang chu um dan chu khat bou ahile tapuak iti. Ni ahile, ni a kona chu tapukhim, thumong tapukhim. Rabim iti teng ahile lhompen a ni ji ahi chu. Ya, chu ipi ham ti ahile, hung uva, nga toh ni an khen kit. Lungdam tah chu, a nga pa kimasat sah kit ahi chu. Ni, suthing masa hen lang, ni asuhthing jou tiu le, Arba Shaul dungjui ti diu ahile, thisan pa chu theu hen lang na. Ahilou le, Chachamim dungjui ti diu ahile, Ketoret pa gou leu kichai chu la. Ipi tile nga pa masa kit ham tile, ajeh chu, Zrizim umakdimim le mitzvot kiti um ahi chu. Mitzvah pa ibol teng ahile, ama thei pen a bol got ding. Na, ahoi thei pen a bol ding, ti chu. Ajo, nongkaina imam lou ila bol ding tina ahi chu. Ni chu suthing ta hen lang hile, iti, i vet ahile, nga um nalai chu. Nabol ngal ngal ta ahile, ipi ham ti ahile, atam thei pen bol in ti ahi chu. Eva, gup bol ta leu le. A Torah in ipi ham ti ahile, hei, Beheitivo et hanerot ti kit ahile. Ni chu alhompen, plural a dinga ni chu alhompen iti tah jeh uva chu ni nakut nadalhah ngai teitei ahi chu. Ahivangin, nasuhthing ding teng ahile, atam jo pa napat kit ngai. Na, mitzvah pa chu, ibol teng ahile, kino tah a, ahoi thei pen a bol ding. Ahile. Iti sei dia. Atam jo nakhen ta ahile chun, abol pa chu iti sei nam, thase hen hun a nabol kilou ahi ta chu. Fel jou be lou. Angap chat lou ti a chu ipi ham ti ahile, ni bou chu abol, asuhthing masat a, adang ho sese chu ol a khen. Na, abol pa chu iti sei dia. Fel jou lou dan a hung potdoh ding ta ahi chu. Iti tam, nga pa chu asuhthing uva bana ni pa chu khen u ahi chu. Chujou teng le chun, Arba Shaul dungjui a, la, isim pau dungjui a, ahile, ipi bol ham ti ahile, Korban Hatamid pa chu, athisan kila a, athisan pa chu maicham a thi jiu ahi chu. Chachamim hon ahi kit ahile, ipi tam ti ahile, Ketoret pa joh chu go ding tiu na. Chi Gemara sao tah um ahi, kinelna ho, ipi tile khat in, thisan pa thi masat ding tia khat in ipi ham ti ahile, Ketoret pa go masat ding ti pa chu, topic chom bile, mahloket hi mani ka. Chi, ol in sei nau tin, sei da tau tin na. Chi chu, sao tah um ahin Gemara ho kinelna. Ipi le lai mahloket um ahi. Hiche, tua, Siddur a kisun pa dungjui a explain ibol diu toh kilhon chun, Arba Shaul dungjui chun sei kit leu hen. Arba Shaul in ipi sei ham ti ahile, nga pa, phangmeikhum nga chu asuhthing jou teng le, thisan pa chu, pumgo thilto pa chu, tamid pa chu na, thi chu la a, athi ding chu maicham a. Chujou teng le, ipi bol ding hung kit ding, phangmeikhum ni akivat teni chu hung suhthing ding ti chu. Ahile, hiche phangmeikhum akivat teni chu suhthing jou teng ipi bol ding. Vele kit leu hen. והתבת חמש נרות קודמת לדם התמיד, ודם התמיד קודם להטבת שתי הנרות, והטבת שתי נרות קודמת לקטורת, ולקטורת לאיברים. Chu, kasei ma banga, Chachamim hon ipi ham ti ahile, Ketoret pa masat sah u ahi. Tua ipi tam ti ahile, Arba Shaul hung a, thaomei khum ni teni chu, aum nalai teni chu, asuhthing jou teng le, Ketoret pa go pan ding ti kit ahi chu. Ama ngaidan pa na, se pa chu. Ahile, Ketoret ago chai teng le ipi bol ding ham ti ahile, וקטורת לאיברים. Ahi. Chujou teng le ipi tam ti ahile, pumgo thilto a kituh pa chu ago ding tina ta chu. Hiti chu, tua Beit Hamikdash ana din lai a, Avodah pa ti thei pa hi, kinelna um jing jongle, apoimo pen ti tham chu, tua thi kithe pa khu chu. Mei chunga kigou pa sanga khu, athi alah uva, gancha na, lol a uva, thi alah uva, maicham a the pa khu, hiche pa khu poimo joi kiti ahi. Ipi jeh le, hiche, tua, Thaomei khum ani um lai teni chu, asuhtheng jou ahile, ketoret pa go ding, ketoret jou le, tua pumgol thilto pa. Sa ho chu na, pa chu ago pan te ti. Ahile, lai te. Ve'evarim lemincha. Hiche sa ho chu maicham a go jou teng ahile, ipi abol ding, mincha pa. Mincha iti ang, mincha jong chu korban jat khat hi kit ahi a. Iti ta khet khel lou ahile, mincha pa hi, tua changbung nel di, nel iti ham. Changbung. Hiche pa chu kiseina hile kilom ahi. Pumgol thilto kitu seh le ipi ham tia ahile, ina sei ma bang uva mincha toh, hiche changbul kitu pa toh ipi ham tia ahile, ju pa chu ana jui jing kei ti ma bang chu na lai ahi. Milo fa in, English a sei. Chujou teng le ipi ham tia ahile, ve'evarim lemincha, umincha lechavitin. Hiche mincha pa, tua changbung pa chu atu jou teng uva ahile, ipi bol ham tia ahile, chavitin. Chavitin hi ahi kit ahile, tua lechem hapanim pa kiseina ahi chu. Ei poi, kahet khel ahi chu. Chavitin hi ahile, changlhah jat khat na. Hiche pa hi, het ding khat chu, Kohen Gadol pan niseh le tu ngai chu. Chong chu ipi ham tia ama sum a kona pudoh ngai chu, hiche pa hi. Parashat Tzav a kisun pa ho. Ivet ahile, Tzav kiti na jouse a chu, kino tah a, gangchel a, ahoi thei pen a bol ding tia, Rashi in hilchetna pe a. Ajeh asutna chu ipi ham tile, chisaron kis toh kisei ti chu na. Sum lutna. Ahile, ipi um ahi ong, Kohen pan. Tua, Kohen Gadol pa in, hiche chavitin ti pa aman atu jing kei ahi a. Ama sum a kona choh ding kitin lai ahi chu. Ahile, hiche chavitin pa hi, Kohen jousen, kahet khel lou ahile, adam sunga khatvei beh atu teitei ding. Tua Kohenim ho, Beit Hamikdash a tong dinga, hung kijil til pan, hung kipat teng le khun hiche chavitin pa hi, amasapen a tu teitei uve. Kohen Gadol pa hin ipi ham tia niseh in tu ve ta. Khat lou lou in ipi ham tia kithim chuhna tobang a khun a. Tu ji uve chu. Ipi le, hiche chavitin a hi changlhah pan kitu ji ahi chu. Kohen Gadol pan atu, ama ana tu jing kei ngai kiti a. Hiche chavitin pa hi, tua, Mefarshim khat khat in tua Parashat Tzav a sei pa uve ti chu. Lai a kona chu, Baalei Musar ho hung uva, ipi sei uvem tia ahile. Ipi, mitzvah bolna dinga, nongkai pa, aphat lou dan pa, hung sei uve chu. Lai kona chu kimudoh thei ti uve chu. Ahi chu, hiche changlhah pa chu, veleu chun, aman tam be lou ahi, tam lou ahi chu. Hijeng jongle ipi ham tile, hiche pa chunga chu ipi ham tile, Torah hunga, thupin lang, Aharon chu, nongkai lou hel in gangchel in tu hen ti chu na. Aharon bep kisei nalou ama, bana khonunga, Kohen Gadol ho, khang khang a Kohen Gadol ho kisei nai ta chu. Ahile, thil dang dang hilou am na chu, kahe thim e, korban dang dang hoi ta hen lang hile. Hitabang dinmun a chu ipi ham tile, Tzav pa kimang hen lang, Tzav pa na vetsah chu, kino chel a bol ding, gangchel a bol ding, nongkai na ima mu kila chu, ahoi thei pen a bol ding ti pa chu. Ahi chu, chisaron kis, sum lutna hi ti ngai le, mi hi mi ipi ham tile, ti sa, alung op kai ji ti ahi chu. Asum pa sen ding pa. Ivet ahile, chavitin pa chungchang a kona hi, hiche chungchang kisei nai ti ding ahile. Sum tam ong ngai, lut lou pi ahi vang a. Tulai bang hen lang le chu, na chu. Ago, cheng 5, cheng 6 khel ong lut lou mai thei. Chavitin pa ka tuna ding a, asum sen, asen diu pa chu na hi changlhah sim ding a chu. Ahile, hivang a, ivet ahile, mitzvah ahi ti ngai le, Pathen thupi ti ngai le, nongkai lou hel a bol ding, kipat a, apet pet a, bol doh ding pa poimo dan chu. Kohen Gadol pa jeng jong chu. Eihon ihet lou vang uva. Hiche Khabe Tinchong gang chang a chu gangchal a kipat lou le. Hiche ha hung, sunga hung lut man a ipi ham tile. A mitzvah bol ding pa chu phat chai lou le, ahi ding bang tah bol doh thei lou. Hichan gei a chu ipi ham tile, chashash um e kiti ahi chu. Hia chu, Torah hung a ipi ham tile, mitzvah na bol ding ti ngai le, sum lutna ding pa a chun, adang dang sang a, adang ho chu ipi ham tile, kino tah bol hi na chu. Sum lutna ding pa jing a chu ipi ham tile, asum atam alhom ve hi in lang, gangchal kino chal in, ahoi thei pen in bol gun ti ahi. Ahilou ahile, nangin themcha dan nagel vang a ipi ham tile, yetzer hara hiche pa kona chu panan la a ipi ham tile, achaina le, mitzvah bol ding pa chu, bol lou hi la nu ma ipi ham tile, na losap thei ahi chu. Khabe Tin pa na. Nung vet kit leu hen, amasapen a ipi ham, Malacha Gedola, thing kisipa, tua pum go thil ho kigona pa se, abana chu ipi ham tile, Malacha Shniya le Ketana pa, Ketoret goning me am kila pa se na. Asei pa abela kan nung sei kit hin tin. Abana, chujou teng le chun ipi kibol em tile, thing, Shnei Gezerim, Gezerei Etzim ti pau, thing ni kila, tua Malacha Gedola chunga kijam pa chu kit. Chujou teng le chun ipi ham tile, Mizbeach Pinimi maicham, tua asung langa um pa, Ketoret gona dinga kisim pa, hichunga avam ho chu ala doh kit u. Chujou teng le ipi ham tile, thaomei vah khum sagi ho lah a chu, khum nga bou ti ham, avah, thaomei vah nga bou, na, nga bou suhtheng uva, hichu suhtheng lou le, chiuva ipi ham tile, Abba Shaul dungjui a hi, ahile, Korban Hatamid dinga kituhsa pa athi lah uva, maicham chunga thi kit u ahi chu. Hichu jou teng le chun hung kit uva ipi ham tile, thaomei vah ni um nalai chu, asuhtheng kit u na. Hichu asuhtheng chai jou teng le chun ipi bol kit uvam ti ahile, tua Ketoret pa go kit u na. Ketoret pa go chai teng uva ahile, hung uva, Malacha Gedola pa chunga chu, hiche pum go thil pa chu, koi uvin tin, go vam kit tave tau. Hiche pum go thil to pa, sa pa chu maicham muna ago vam jou teng u le, ipi ham tile, Mincha pa chu, changbung pa chu ipi ham tile, tu kit uvin tin. Changbung pa tu chai teng u le, Kohen Gadol pa hung a, Khabe Tin, chang lha, ijat ham khat pen, aman atu kit ding. Hiche Kohen Gadol pan hiche Khabe Tin pa tu chai teng le chun ipi ti tam tile, Nesachim pa na, ju na, ka maicham chunga ju na sun lha jui pa, hiche pa chun, anung an jui kit a. Ve Khabe Tin, le Nesachim, Nesachim chu tua isei pau, yain nesek pa, nisuk yain pa kati na. Nisuk yain pa sa, ya, so phale, Unesachim le Musafim. Ahile, chujou teng le chun, ju a, ju pa chu ipi ham tile, maicham muna asun uva, ju pa tudohna ti ham, hiche pa chu nei jou teng u le, Korban Musaf pa, chu niseh a um lou. Tikana, Rosh Chodesh, hepoi le, kut ni ho ve le, Musaf pa hung kivel ji pa chu. Ani khu pa toh kitoh a chu ipi ham tile, nisuk yain pa kibol jou teng le chun, Musaf pa chu tu kit tave tau. Chuphat le, Umusafim le Zavichim na. Vazichim kati na. Tua Vazichim kiti pa hi kahet khel lou ahile, ipi tam, gimnamtui jat khat kihi ahi chu. Hiche pa hi, tua Kohen hon hin la uvin tin. Lechem HaPanim umna Shulchan chunga chun, dokhang chunga chun kui kit tave tau. Abana, Uvazichim kodmim letamid shel bein ha'arbaim. Hiche Vazichim ho chu, tua gimnamtui ho chu ala uva, Shulchan chunga kui jou teng u le, ipi ti tam tile, umdan hi, nilhang, a seder pa hi, chomcha tabang a chi vang ahi. Musaf, Korban Musaf kitu jou nung peh a hung kibol. Khuti ahile, Min kha phat lang hung lhung kit ta tin hita chu. Min langkai lang hung lhung ta. Hiche gimnamtui ho chu alah uva, Surkhan chunga chu kui jou teng uva ahile, Korban Hatamid anina pa chu na. Korban Hatamid, tanglou hila pung go thil tu kitu iti pau chu, jingkah khatvei kitu, nilhah langa khatvei kitu pa iti pau chu, nilhah langa pa chu atu jiu ahi ta chu. שנאמר, והלך עליה העולה, והקטיר עליה חלבי השלמים, עליה השלים כל הקורבנות כולם. Eva lung, het di khat chu. Tua laiya a seder isim pa hi veleu chun, korbanot adang ho kimin phah talou pi chu. Em niseh a kibol jing keiho bou. Korban dang dang ho chu ipi ham te, mi ho hung uva hung tu diu tai ana. Umlou ni hung um thei ahi jo ham dan kati. Eva Korban Hatamid toh tua isei ho sese chu. Niseh a ipi ham te le Kohanim ho kimanchah na hita chu. Ahile, khuti ahile. Lungdon um tah chu, ipi tile laiya a seder pa hi, tua korbanot, korban nedava hita tai le, korban dang ho tu phat kisei lou ham ti chu. Het di khat chu laiya hi, tua Abba Shaul toh Chachamim ho kikah a mahloket pa hi ivet ahile, ikhol ahile, Shabbat ni toh kisai na hi ahi. Ahi chu Musaf ahin jaosah thei le chu na, nam dan kati. Nikho dang dang hoa ivet ahile, Musaf chu Shabbat seh a kituh ji ahi chu. Ahi chu Shabbat ni le Tefillat Musaf pa kibelap hi a. Alai hi kisei pa hi Korban Musaf a kona chu ivet ahile Shabbat ni ti kimudoh thei a. Shabbat ni le Korban dang dang ho kitu ding phal lou ahi chu, het khat chu. Mipi a ding pa bou kitu ji ahi chu. Ana mi khat chun Shabbat ni in bang Korban Chatat chonset thilto bang tu got le thei lou ahi chu. Ahung sei. Veleu chun tua Vazdichin iti pa hung hi Shulchan Lechem HaPanim pa toh kimatna nei ana. Lechem HaPanim khel a ipi ham Vazdichin pa sei. Tua lai hung hi Shabbat chungchang kisei nei ti kimudoh thei ahi chu. Ahi chu. Lechem HaPanim chu Shabbat ni le athah ahin kui jiu ahi chu. Hapta lhung kei a, hita chu Shulchan chunga chu, hiche lechem chu lhang 12 a kui uva, Shabbat lhung seh le akhel tu jiu, Shabbat ni le na. Hutia ahile lai Musafim pa, Korban Musaf pa, cha Abba Shaul in ahin min phah. Chubana ipi ham tile Vazdichin, chu ipi ham Lechem HaPanim pa kisei nei kit a. Cha kona chu ivet ahile Shabbat ni kisei nei ti kimudoh thei a chu. A chu Shabbat ni a chu tua Korban Nedavot ho kituh thei lou a chu, min phah talou tai ti. Nikho dang le chun, kahet khel lou ahile, tua Nesachim pa jou hi, ahi hung kituh pan ding ta chu. Ahi chu, masanga in sei ma bang uva, Korban Hatamid ni um a, khat jingkah kituh, khat nilhah kituh a. Jingkah kituh pa, kituh masanga ipi ham tile Korban khat cha kituh thei lou ahi chu. Na. Nilhah langa pa hung kituh chai teng le hun ipi ham tile, abana Korban khat cha kituh be thei kit talou ta chu. Ama hi Korban Hatamid jingkah kituh pa toh nilhah kituh pa khat hi ipi ham tile ahile, ahi nikho pa dinga Korban hung kituh ding ho, a dinga, achabi tabang a pang ahi chu. Nilhah langa pa chu akhum khana pang ahi chu. Korban kituh teng ahile, Mincha in anungjui teitei a, aban le, Nisuk in anungjui teitei a. Ahile lai hi veleu chun. Ipi ti ham tile, Chavitin le Nesachin, Chavitin pa chu, Kohen Gadol pan tu pa chu ahi tia. Chujou teng le chun, Kohen Gadol pan, hiche changlhah pa man tu ding pan kitu chai teng ahile, Nisuk in pa chu. Na, ju a kilhaina pa chu kipan ta chu. Hutia le, hiche ju a pa kilhaina pa chu ipi atu kit ham tile, Musaf um ni le, Korban Musaf kituh kit ahi chu. Ahile nikho dang ragil ahi teng ahile, Korban akituh teng ahile, apoimo se chu, asa pa, athi pa kithe pa hi a, abana asa kigou hi a, asa kigou jou a chu ipi ham tile, hiche Changvui pa kituh pa min kha pa chu. Min kha jou teng le ipi tam ti ahile, ni suk ngai pa chu. Jouse sung kichai teng a kona chu ipi ham ti ahile, koban dang dang kituh thei tin ahi ta chu. Hung che che a ipi ham ti ahile, nilhang kai nung teng le, khachot jom a pat a, pung makhai vel jou teng le khun ipi ham ti ahile, nilhah langa koban pa kituh thei ahi ta chu. Ajo, laiya Seder pa hi vet ahile, koban dang ho sei pha talou, ajeh chu ipi ham ti ahile, tua i sei pa, Sabbath ni a kimanchah dan pa sei ahi. Tia chu na, ve leu chun. Hiva het di chu kasei ma banga, ni suk jam pa kichai chai le, koban adang um ahile, Sabbath ni lou a chu tu pan jiu ta. Ni suk jam jou phat le, koban dang phat le, ajom te ta na. Koban dang ho na, tu ding um ahile, tu pan jiu ta. Hiva chu lai pa hi ipi ham ti le, hiche ho koban dang ho chu kimin pha talou ta, ajeh chu Sabbath ni toh kisei. Sabbath ni a koban yachid kituh thei lou ahi chu na. Ahi. וערק עליה העולה והקטיר עליה, הווי השלמים עליה, השלם כל קורבנות כולם. Ipi sei nom ti ahile, בפסוק שמצווה התורה להוסיף מדי יום שני גזעי עצים למערכה גדולה, כתוב, וערק עליה העולה והקטיר עליה הווי השלמים. שעל העצים הללו יערכו ויקטירו את קורבן התמיד, שהוא עולה, ואת שאר חלבי השלמים הקרובים במשך היום. ודרשו חז"ל השלמים לשון השלמה, שעל קורבן תמיד של שחר ישלימו את כל קורבנות היום, להוציא את תמיד של בין הערביים שלא יקריבו אחריו שום קורבן. Hichu isei pau na. Laiya, וערך עליה העולה והקטיר עליה חלבי שלמים kiti. Vayikra bung 6 chang 5, chulai mun a kona hi thing ni jam ding pa hung sung kijil doh a. Chuphat le mei chunga chu ipi ham, pungkol thilto an hal ding teng le, hiche thing ni um teni chunga chu angap kit u ahi chu. Chubep hilou a ipi ham tile, shlamim akiti a kona kijil doh chu ipi ham tile, nilhah langa pa hung kitu chai a kona chu, tua korban hatamid shel bein ha'arbaim pa nilhah pa hung kitu chai a kona chu, aban korban kitu thei lou. Ipa chu kijil doh kit ahi ti. Jou teng le chun ipi kiboh, kisem ham tile Ana Bechok pa na. Ana Bechok kiti pa hi, hiche town hi het di chu te, Rav pa min chu ipi tai mo lai sut tong ta. Rav min ho min ho. Ni Rabbi Nehunya ben Hakana kiti pa nan hiche town hi sem ahi chu. Veleu chun, Ana Bechok kiti pa hi veleu chun, thucheng 42 tah um be ta. Na. Hiche pa chu ipi toh, kitoh a, hung kisem ham tile. Masanga, Beit Hamikdash ana um lai a chu, nisih le ipi tam, Kohanim ho chun, Am Israel te chu phattheina boh jiu ahi chu. Tua jingkah seh le, Shacharit nung le isim pa ho na. Ipi tam Yevarechecha isei pa ho. Kohen ho um ahile, Kohen ho na sei jiu ahi. An chu kati. Hiche pa hi, tua, Beit Hamikdash ana um lai a chu ipi ham tile, Pathen min theng chu asei uva ahile, 42 tah a phai ti uva ahi chu. Yud Kei Vav Kei kiti pa ho, ipi ti a, ekha um kei lou. Amin, alhingset pa chu, Pathen min lhingset pa chu, otiyot 42 tah phai ti uva ahi chu. Lekha jem 42 a kona. Hiche pa chu mangcha ipi ham tile, Kohanim ho chun ipi ham le, Am Israel te phattheina boh jiu ahi chu. Ahivang langkhat a ivet ahile. Tua, Seder pa iseina uva hi, Birkat HaKohanim ho pa hung, kisei pha, kisei pha, pu talou ta, kipha, kimin pha talou ta chu. Chu hiche toh kitoh a chu ipi tam ti ahile. Rabbi Nehunya ben Hakana kiti pa hung a, hiche taona pa, taona ti, ja khat a chu hung sem ahi, Ana Bechok kiti pa hi. 42 hin tin, veleu chun achaina ipi tam ti ahile, Baruch Shem Kevod Malchuto Le'olam Va'ed, kisei kit na. Ahi chu Pathen min theng pa chu, hiche chet hi kiti lou va, hiche Pathen min theng pa, Hashem Mefuash pa, thu Lekha jem 42 a kon a hung potdoh pa Pathen min pa chu, tao te. Hiche pa toh kitoh a chu, hiche Ana Bekhok taona pa hung kisim e toh kilhon a chu. Pathen min chu mu se a kimu pha thei lou ahi chu. Ti tam te, Baruch Shem pa chu. Achaina kisei jing kei ahi chu. Ve leu chun. Bracha le batala bang um dan chu. Bracha bang khat isei lou di khat isei kha ta hile, achaina Baruch Shem kibot mo tho tia kisei ko na. Lam dei nu kei kha Baruch Shem ta isei pa ko. Hiche ma bang a chu ipi ham ti ahile, hiche pa hi, Ana Bekhok, hiche jong hi, Pathen min theng pa, Lekha jem 42 toh kitoh a hung kisim e jeh a chu. Achaina ipi ham Baruch Shem kibot mo tho tia kisei. Ahung hi sei hi. Gemara, Masechet Kiddushin a kon a na. תנו רבנן, בראשונה, שם בן 12 אותיות היו מוסרין אותו לכל אדם. משרבו הפריצים, היו מוסרים אותו לצנועים שבכהונה. Ipi sei ham tile, masanga chu, mi jousen Pathen min pa hi ipi ham tile, ana het uve ti chu. Idan chu, tua 42 ti pau chu ipi ham tile, amin theng alhingset ta chu. 12, otiyot 12 a kisun hung um kit. Hiche otiyot 12 a pa chu ipi ham tile, Masechet Kiddushin a khat mun sei nung a, mi jousen nahet le jabul ti la. Ahivanga, iti sei a, Pathen min theng pa ahilou lou a, mang mi hung tam phat ahi, hung pun phat ahi. Iti tam tia ahile, Kohanim ho lah a jong iti sei dia, avet uva, akitah dom ti ham, ahilou ahile, atzadik dom ti tao te na. Hiche bou chun, ana kisei pi e ti chu. אמר רב יהודה, אמר רב, שם בן 40, אמר רב, שם בן 42 אותיות אין מוסרין אותו, אלא למי שצנוע ועניו ועומד בחצי ימיו ואינו כועס ואינו משתכר ואינו מעמיד על מידותיו. Lang kha, tua isei pau chu, amin, Pathen min theng otiyot 12 a pa ahi chu. 42 pa chu, amefurash, alhingset mong mong ta chu. Hiche pa chu hi ahile, itih lai hijong, hijing jongle, koima jousen apeh lou ahi chu. Pai. Mi kineosah ahi ngai na. Oh. Chuphat le ipi ham tia ahile, akum hung han ta ding ahi kit ngai ti chu. Tabang mo lunghan lou. ואינו משתכר, ju hung don a hamse hiji lou, kam dan chu. Ju hung kikangse thei khat. ואינו מעמיד על מידותיו, akiletsah val lou khat na. וכן היודעו והזהיר בו והמשמרו בטהרה. Chuphat le, thinthouna lampang a jong hoidoh a kiveng. Tao te. אהוב למעלה ונחמד למטה, ואימתו מוטלת על הבריות. Ipi sei ham tia ahile, amihem chan khompi in hung ngailut chuphat le, chunglanga hung, ajo, kei talou e, ipi ti mi khat chu chunglanga hung kingailu ti, sei them, chuvang chu kahe pon jongle, ipi sei nam tia ahile, ipi chu le lai, ipi lai le, ahi, akom le, aloi agol ho tong, mi jouse toh kingailu, loi le pai banga kipol thei koiman asei kha lou na. Chi bep hilou a, ipi ham tia, min angailut bep hilou a, min agin ti a jabol khat ahi kit ngai chu. ונוכל שני עולמות, העולם הזה והעולם הבא. Rashi in ipi sei ham, שם בן 12 ובן 42 לא פירשו לנו. Rashi in asei dungjuiya, tulai a koiman hetapoi ti ta pai. Khami tua Kohen ho a, ana pi vang uva, chu ipi ham tia le, ana seipeh vang uva. Chomkhat jou a, Kohen ho jeng in jong ipi ham tia le, ajah talou va, ipi ham tia le, mang pei pei ti ta chu. 42 pa hung khe talou, 42 pa hung khe talou ti ta. Pathen min theng pa het ahile thil ima hi, ipi ham tia le, tzadik hile chun nong hiche min theng pa na pansan a chu ipi ham tia le, na deidei na bol thei chu. Tua, masang in sei uva. I sopi pau ti di ham nang nang na. Beit Hamikdash a chi a. Ipi ham tile, ana kisutdoh e ti va, mala kisutdoh e ti va na. Chi pansan a chu ipi ham tile, dei dei bol e ti, mithi ho jing ang kai tu de. Hichu, ipi ham tile, hitabang a, eima phatchomna ahilou, thil dang dang a ja dinga kham non phal lou e chu. Torah jong phal lou e chu. Kit le, che ana bekot pa hi, athucheng in, simu tin hilchen gu leu hen na. Baruch Adonai leolam amen ve amen. Rabbi Hanina ben Akashya omer.